Hello everyone. Anga da·alo ia audio-ni bako dingtangmancha an·tangni uianiko na·simangna share ka·atna gita sikenga. Chongmotan an·ching YouTube-niko niatenchim ong·ode gipin jatrangni dal·dala channel-kosa nikna gita man·a. Indiba an·ching A·chik YouTuber-rangko niatenchim ong·ode namen komibea aro dongsrangja ineba gualani dongja. Indiba da·o je saksa sakgni dal·angengachim, hai an·ching uamangko support ka·roroatna. Jedakode an·chingni dakchakani chi uamangna dal·angpachina aro niksenggipa A·chik YouTuber ong·china. Aro da·o bang·e jawai pi·bagipa A·chik YouTuber-rangkoba mikronchi chadare dongjana, hai an·ching uamangkoba an·chingni jakchi dal·atna. Jedakode changsa uamangni channel-ba dal·gipa aro niksenggipa ong·china. Angni agananiko iano bon·ata. Changsa sakantikon mitela. Thank you so much all.